Sini joto media srono noro joto no siwo tini sini total honorable CEM TTADC autonomous schedule autonomous district council bising ti total songjang mani yagolo and noro joto no siwo sung tabuk bo thayo bachajak sung tabuk pra council bskango bhai bachajak o jagao sini kulogo tongo thiplaya sung bono thiplaya manu tan ni borong ka sini boroni bagino sung tini TTADC 6 schedule autonomous district council boroni netritno sung tini manu ni sung abo sung itihas lai buman tong haisi borong kasini thiplaya Samasaran Tripura, thiplaya Nagendra Jomatia, thiplaya Draw Kumar Riang, thiplaya Roti Mohan Jomatia tai tabuni bortoman BK Rangkhol tai Sar Horina Devarman netrite 1967 nisimi 1984 23rd August 1984 nisimi am haike choba khaye 18 bosoni andolon khaye autonomous 6 schedule chini tai dofani bagai chini tiprasani bagai sungno kaisa len sungno klangai thangmani omo sudu ajorao borok kisu wansoya je abo sudu একজন কাইসা কমিটি ত্রিপুরারন বাগে সিমিয়া একটা সুদু জমাতিয়ানি বাগিয়া সারা ত্রিপুরানি ত্রিপুরাসন রুগৈ 18 বছরের আন্দোলন খাইমানিয়া গুলো जों তিনি অলাই বুমাও जों তিনি চিনি অনারেবল সিএম সারুনিয়াল নেতৃত্বে जों তিনি বরণ মুইতুনি মাংকলি হनै বংনতায়া जों মুইতু খাयै বরণ जों তিনি বসাকাও তংততি সুনা হামারি খাইতে হनै जों তিনি বংন অর জাগাও বংনি মাংকলিও जों তিনি মুইতু খাইছে এনর যতন সিবো তাবর মাংথং কাইথামছে তঙ্গ जों बसकांगो सिनि honorable CEM Sarunel नेतृत्व बसकांगो तेबो मुर्ति फलक जांगनाय आबरंखा सिनि द्राव कुमार रियां ताइ सिनि सार रति मोहन जमातिनि बरनि मुर्तिबो जोंबंनि मांथंबो जोंर कायजांना हायसि एनमो हायकेनो आं कयनानि मुचुंगो सिनि सारात्रपानि युथ ताइ जतो तिप्रा सारना हायसि ओगैता थानि सिनि 6 शिड्यूल मानमानि अमो कायसा लाइबुमा कायसा इतिहास कायसा चबानि बिसिंतिनि मान हायसि एन अ चबा बोबाग्रा ताबुक ताइसा कथां खायनानि बगै ननो आनो रिंगि दं हायसि आबुन बगै आं कयनानि मुचुंगो जतो तिप्रासरनो फाइदि जों पालबाक्साके सिनि 6 शिड्यूल autonomous district council निनि आनि उंगै जों जतन अबनो जों प्रोटेक्ट मा खायने हायसि अब जों एसे तिप्रासा हानि बसांगै अम सिनि दायित्व सिनि हानो जों रखा खायतनान बगै सिनि थिप्ले लिडार ससनो कलां थामानि अ हानो जों कखनो पगनानि कगिया हामबाय।